Пурнӑҫра мӗн ҫутти тата лайӑххи пур, ҫавӑ йӑлтах хӗрарӑм сӑнарӗнче палӑрать. Хӳхӗм хӗрупраҫ мӗн авалтанах сӑпайлӑ та тимлӗ, ӗҫчен те тӑрӑшуллӑ пулнипе, ачашлӑхӗпе тата ырӑ кӑмӑлӗпе уйрӑлса тӑрать. Ҫак паха енсем хӗрарӑмсене кил-ҫурта хӑтлӑрах тума, ҫемье вучахӗн ӑшшине сыхласа упрама, ачасене ӑс парса ӳстерме, мӗнпур ӗҫре ҫитӗнӳ тума пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫурхи чи пӗрремӗш уявпа, Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗпе саламлатпӑр. Яланах ҫирӗп сывлӑх та телейлӗ пулӑр. Сӑн-питрен телей шевли ан кайтӑр. Ҫемьере яланах ӑнланупа килӗшӳ пултӑр. Чӗрере вара юрату ҫунса тӑтӑр. Кашни ҫуркуннене эпир ҫутӑ шанчӑкпа, пысӑк ӗмӗтпе, ырӑ шухӑшпа кӗтсе илетпӗр. Кӑҫалхи ҫурхи кунсем те шанчӑка тӳрре кӑларса, вӑрттӑн ӗмӗте пурнӑҫласа савӑнӑҫ кӳччӗр. Ҫывӑхран та ҫывӑх, ытараймирен те ытарми, виҫесӗр хаклӑ та виҫесӗр ырӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салам ярса хавхалантарсах тӑрӑр. Саламсен кӑларӑмне ҫитнӗ пӗрремӗш ҫырупа паллашар. Пирӗн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑр Николай Федорович Клементьев пуш уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче 80 ҫул тутарчӗ. Вӑл Тутар Республикинчи Ҫӗпрел районне кӗрекен Ҫӗнӗ Шӑхаль ялӗнчи 1940-мӗш ҫулта ҫуралнӑ. Николай Федорович вӑрҫӑ ачи. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи пурнӑҫ ҫӑмӑл пулман. Мӗн пӗчӗкрен вӑл ытти ачасемпе пӗрле колхоза пулӑшма ҫӳренӗ. Ҫитӗнсе пынӑҫемӗн йывӑртарах ӗҫе шанса пама пуҫланӑ. Ҫавӑнпа пӗрлех Николайӑн техника патне пысӑк туртӑм пулнӑ. Малтан вӑл плугарьте ӗҫлесе хӑйне тӗрӗслет, кайран вара хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫлас тесе училищӗран вӗренсе тухса тракторист-машинист правине алла илет те нумай ҫул тӑван колхозра тӗрлӗ маркӑллӑ тракторсемпе тата комбайнпа ӗҫлет. Ӗҫе яланах тӳрӗ кӑмӑлпа, тӑрӑшса пурнӑҫласа пырать. Ӗҫ опытне шута илсе Николай Федоровича трактористсен бригадине ертсе пыма шанса параҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн нумай ҫул тивӗҫлӗ канӑва тухиччен вӑл инженер-технолог пулса тӑрӑшать. Хӑйӗн мӑшӑрӗпе Нина Васильевнӑпа 55 ҫул пӗрле килӗштерсе килӗшӳне упраса пурӑнаҫҫӗ. Ҫак паллӑ кунпа вӗсене ачисем, мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем кӑрлач уйӑхӗнче саламларӗҫ. Пирӗн хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗ, ӗмӗр тӑршшӗпе ырми-канми ӗҫленӗ. Вӗсене хисеп хучӗсемпе, тав ҫырӑвӗсемпе, хаклӑ парнесемпе чысланӑ. Николай Федоровичпа Нина Васильевна ултӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ вӗсен вунӑ мӑнук, ултӑ кӗҫӗн мӑнук. Йӑх йывӑҫӗ сарӑлса пынӑшӑн вӗсем питӗ савӑнаҫҫӗ. Паянхи кун сумлӑ ватӑсем тӑван килте ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнаҫҫӗ, вӑй ҫитнӗ таран хуҫалӑхра пулӑшаҫҫӗ, пуриншӗн те пысӑк шанчӑк, тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Савӑнатпӑр сирӗнпе, пирӗн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑрсем. Эсир ҫак ҫӗр ҫинче пуртан хамӑра телейлӗ туятпӑр. Пуриншӗн те пуҫа тайса тав тӑватпӑр. Вӑрӑм та пархатарлӑ кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Пурнӑҫа хакласа, пурне те савӑнтарса малалла пурӑнмалла пултӑр. Саламлаканӗсем ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, йӑмӑкӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме. Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. юрласа юрлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Пирӗн анне, кукамай, хуняма Светлана Леонтьевна Воронова 1960 ҫулхи пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Тӗмер ялӗнче Софийӑпа Леонтий Беляевсен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Эпир Светлана Леонтьевнӑна юбилейпе ӑшшӑн саламласа чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, мӑнаҫлӑ Атӑл пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Турӑ панӑ кашни кун сана хаклӑ ҫыннӑм, савӑнӑҫ, ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелетӗр. Юрататпӑр сана, чунтан хисеплетпӗр. Пире, ачусемпе мӑнукусене тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма канлӗ ватлӑх сунатпӑр. 1979 ҫулта Тӗмер ялӗн каччипе Владимир Николаевич Вороновпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртаса, виҫӗ ывӑлпа икӗ хӗр ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Шел те, 2008 ҫулта атте пирӗнтен ӗмӗрлӗхе уйрӑлса кайрӗ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен 31 ҫул анне Тӗмер вӑтам шкулӗнче пионер-вожатӑй, унтан вӗрентекен пулса ӗҫлерӗ. Аннене саламласа чунри туйӑма уҫса пама сӑмах та ҫитмест пулӗ. Аннеҫӗм, эсӗ юрлакан сӑпка юррипе тутлӑ ыйха путнӑ эпир, пӗчӗкрен сан пата туртӑннӑ. Калаҫма вӗреничченех сана курсанах пӗчӗк алӑсене тӑснӑ. Эсӗ ҫеҫ ӑнланма пултаракан чӗлхепе темӗн каланӑ. Эсӗ вара хӑвӑн ҫепӗҫ сассупа пире лӑплантараттӑн, ӑнсӑртран ӳксен, чӗркуҫҫӳне амантсан та лӑплантарма сӑмах тупаттӑн. Ҫепӗҫ те ӑшӑ аллупа шӑлса тасататтӑн та ыратни те ҫав самантрах иртсе каятчӗ. Тӗлӗнмелле асамлӑ санӑн аллусем. Эсӗ пире пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшрӑн. Мӗн тери чӑтӑмлӑ эсӗ, аннеҫӗм. Эпир ӳссе ҫитӗнтӗмӗр, кайӑк чӗпписем пек пӗрин хыҫҫӑн тепре юратнӑ кил-ҫуртран вӗҫсе тухса кайрӑмӑр. Ҫулсем пӗр чарӑнми чупаҫҫӗ. Эпир пурте тӗрӗс ҫул ҫине тӑтӑмӑр, ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пултӑмӑр, ҫемье ҫавӑртӑмӑр, хамӑр та атте-анне ятне илтрӗмӗр. Ҫӗре ҫити тайма пуҫ сана юратма, каҫарма пӗлнишӗн, ылтӑн аллусемшӗн, ҫепӗҫ куллушӑн. Ырӑ чӗрешӗн чунтан савӑнаса илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Чунтан савса чи ҫывӑх та юратнӑ ачусемпе мӑнукусем, тӑванусем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗх. Пӗрлӗхре тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Тӗнче хӗлӗн тарӑн ыйхинчен вӑранса ҫурхи хӗвел ӑшшипе киленнӗ чухне этемлӗхӗн черчен ҫурри хӗрарӑмсен кунне уявланӑ вӑхӑтра мартӑн саккӑрмӗшӗнче килнӗ ҫут тӗнчене пирӗн юратнӑ анне, кукамай Евгения Кирилловна Константинова. Вӑл Комсомольски районӗнчи Хирти Мӑнтӑр ялӗнче пурӑнать. Пӗтӗм тӑванӗсем, кӳршӗ-аршӑсем ӑна мамай тесе чӗнеҫҫӗ. Евгения Кирилловнӑн пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Вӑл тӑватӑ ҫулта чухнех амӑшӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Ашшӗ тепре авлансан нумай та пурӑнман, вӑрҫа тухса кайнӑ. Каялла тӑван яла таврӑнмана Турӑ пӳрмен. Ҫапла анне пӗчӗкрен хӑр тӑлӑххӑн юлнӑ, тӑван мар амӑшӗ патӗнче ҫитӗннӗ. Ялти шкулта ҫичӗ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн фермӑна ӗҫе кӗнӗ, пӑрусем пӑхнӑ. Унтан ӑна сӗт пуҫтараканра ӗҫлеме шаннӑ. 1963 ҫулта Турхан каччипе Ваҫинккапа ҫемье ҫавӑрнӑ. Умлӑн-хыҫлӑн ҫемьене икӗ ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килнӗ. Анчах ҫемье телейӗпе чылай савӑнса пурӑнма шӑпа пӳрмен вӗсене. Кӗҫӗн хӗрӗ икӗ уйӑхра чухне Евгения Кирилловнӑн мӑшӑрӗ сарӑмсӑр вилнӗ. Пӗчченех ҫурт лартма, ачисене ура ҫине тӑратма пултарнӑ пирӗн анне. Ҫак кунсенче Евгения Кирилловна 85 ҫулхи юбилейне уявлать. Аннеҫӗм, кукамай, эсӗ пирӗн ӑшӑ кӑмӑл ҫӑлкуҫӗ, ӑс-тӑн, вӑй-хӑват параканӗ, ырӑ тӗслӗх, пирӗн пуянлӑх. Нихӑҫан хавшами ҫирӗп сывлӑх, Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, ҫӑлкуҫ таппиллӗ телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр сана. Йывӑр ӗҫре тӑрӑшса тивӗҫнӗ ҫын хушшинчи хисепӳ нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Кунусем пархатарлӑ та тикӗс шутчӑр, утас ҫулу уҫӑлса пытӑр, кӗрекӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, тӑванусенчен пуян пултӑр. Ачусен, мӑнукусен ӑшшипе, кӗҫӗн мӑнукусен пултарулӑхӗпе хавхаланса тата та нумай ҫул пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр сана. Хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑлушӑн, пире куллен сӗнӳ-канашпа пулӑшса пынӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Хурлӑх аякран пӑрӑнса ирттӗр, ӗмӗтӳсем пурнӑҫа кӗччӗр. Эсӗ ҫумра чухне эпир телейлӗ, нимӗнле йывӑрлӑхран та хӑрамастпӑр. Эпир сана юрататпӑр. Салампа хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем, кӳрши-аршисем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. пек савӑнса. Миҫе ҫын алкаланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савасси калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савасси калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх сывлӑх, телей сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма! Ек! Саламлӑ ҫыру Георгий Борисович Ломоносов ячӗпе ҫитрӗ. Хаваспах ӑна ыр сунатпӑр. Паянхи кун эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑра, Тӑвай районӗнчи Лачкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Канаш хулинче пурӑнакан Георгий Борисович Ломоносова сумлӑ юбилейпе 65 ҫул тутарнӑ ятпа чун-чӗререн саламласа сирӗн кӑларӑм урлӑ ун патне чи ӑшӑ та чи хӗрӳллӗ салам сӑмахӗсем ҫитересшӗн. Георгий Борисович мӑшӑрне, ывӑлӗпе кинне, мӑнукӗсене, тӑхлачне чунтан юратакан мӑшӑр, атте, чи лайӑх асатте, хӑта. Пурнӑҫра вӑл пурне те хӑйӗн савӑк кӑмӑлӗпе тыткӑнлать, кулянма та пӗлмест тейӗн ун пирки. Паллах, пурнӑҫра хурланса куҫҫуль тӑкасси те килсе тухать. Ҫапах та пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр чун ыратӑвне пытарса яланах мала талпӑнать. Ҫак ҫирӗплӗх санӑн нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗ вара сана, хаклӑ ҫыннӑмӑр, вӑй-хӑват парса тӑтӑр. Паян юбиляр ҫывӑх ҫыннисемпе савӑнса пурӑнать. Кӑмӑлӗпе уҫӑ, чунӗпе ырӑскер пурнӑҫа юратать. Канашри вакунсене юсакан заводра тӑрӑшать. Канмалли кунсенче те пушӑ лармасть. Ӗҫчен алӑ валли ӗҫ яланах пур тенӗн пӗрмаях тӑрӑшать, пахчара та, кил картишӗнче те ӗҫсене вӑхӑтра пурнӑҫласа пырать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пурӑнаканскер пурне те пулӑшма пултарать. Мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, асатте, хӑта, тӑванӑмӑр. Ӗмӗрӳ анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм пултӑр. Ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хӑват сунас килет сана. Сывлӑху хурчӗ пек ҫирӗп пултӑр, чир-чӗре нихӑҫан та ан парӑн. Хаклӑ ҫыннӑм, Турӑ сывлӑх патӑр, усалли ан ҫыпӑҫтӑр ҫумна. Иртеҫҫӗн ҫулсем, эс чунпа ан ватӑл, яланах ҫӳлте тыт ят-сумна. Салампа Алевтина мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, тӑхлачи, мӑнукӗсем пур тӑванӗ. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, васка терен, ан васка терен эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм сан паталӑ тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен, эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, шуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечеке татрӑм, ҫӑтмахлипе кӑшнере. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен, эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен, эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен, эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен, эс мана. Канаш районӗнчи Хурамал ялӗнчи Зиновий Прокопьевичпа Нина Ивановна Прокопьевсен ҫемйинче 1960 ҫулхи мартӑн ҫиччӗмӗшӗнчи ҫут тӗнчене Родион ятлӑ ывӑлӗ кун ҫути курнӑ. Эпир Родион Зиновьевич Прокопьева 60 ҫул тутарнӑ ятпа саламласшӑн. Ҫамрӑк чух Украинӑра Луганск хулинче шахтӑра ӗҫлеме тӳр килнӗ унӑн. Каярах чунӗ туртнӑран Чӑваш Ене таврӑннӑ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнать. Мӑшӑрӗпе Сергей ывӑлӗпе Зина хӗрне ӳстерчӗҫ. Дорокс предприятинче нумай ҫул ӗҫленӗшӗн хисеплӗ ята тата Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗнчен сехет илме пултарчӗ. Родион Зиновьевича ҫуралнӑ кунпа саламласа юман пек ҫирӗп сывлӑх, сурпан пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Малашне те савӑк кӑмӑлпа, ҫирӗп сывлӑхпа, иксӗлми вӑй-халпа пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ҫӑмӑллӑнах ҫӗнтерме сунатпӑр. Ҫумӑнта шанчӑклӑ юлташсем пулччӑр, хӑв та тӳрех пулса пурӑн. Салампа мӑшӑрӗ, хӗрӗпе ывӑлӗ, кӗрӗвӗ, Ангелина мӑнукӗ пур тӑванӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпех, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах кайӗ-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах кайӗ-ҫке сӑн-пите. Ялан. Хӗрарӑм кӑна этеме пурнӑҫ парнелеме пултарать. Анне пулни сӑваплӑ парне. Сумлӑ юбилейпе тата ҫепӗҫ уявпа Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Тихонюшкӑн ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӗмӗрле районӗнчи Ҫӗнӗкас ялӗнче пурӑнакан ҫурхи пӗрремӗш чечек пек илемлӗ аннене, мӑшӑра, асаннене Мария Николаевна Радьевӑна чун-чӗререн саламлатпӑр. Хаклӑ та юратнӑ аннеҫӗм, ҫын тунӑшӑн, пурнӑҫа вӗрентнӗшӗн, нихӑҫан та юратма пӑрахманшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Мария Николаевна ачаран пурнӑҫ йӳҫҫине туйнӑ. Вӗсем ҫиччӗн пӗртӑван пулнӑ. Амӑшӗ ҫамрӑклах пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Ӑна тӑванӗсем усрава илнӗ. Ачалӑхӗ Ҫӗмӗрле районӗнчи Анат Камаша ялӗнче иртнӗ. Етӗрне хулинче машинӑсем тӑвакан заводра оператор пулса ӗҫленӗ. Петр Николаевичпа мӑшӑрлансан почтӑна вырнаҫнӑ. Хаклӑ Мария Николаевна, санӑн сӑнунтан йӑл кулан кайтӑр. Кашни куна ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа пуҫлама, юратнӑ ӗҫпе ҫеҫ аппаланма сунатпӑр. Ылтӑнран та хаклӑ анне, кӗмӗлрен те паха асанне, юратнӑ мӑшӑр, сана ҫуралнӑ кунпа тата мартӑн саккӑрмӗшӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Сывлӑхлӑ, телейлӗ пул. Сана юратса салам яракансем мӑшӑру Дима ывӑлупа Света кӗнӳ, Пашӑпа Маша мӑнукӗсем, Валерӑпа Наташа Радевсем, тӑхлаҫу, тӑванусем, кӳршӗсем, Казахстанри тӑванусем таса сывлӑхлӑ пулса нумай ҫул пурӑнма сунаҫҫӗ, юрататпӑр, эс пурришӗн савӑнатпӑр теҫҫӗ. Пурнӑҫ урапи ҫинче кам мӗнле ларса пырать? Пурнӑҫри телей ҫинчен тепӗр чух шутлаттарать. Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи мӗншӗн тикӗс кусмаши? Лавӗ тулли пулчӗ-ши? Лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи мӗншӗн тикӗс кусмаши? Пурнӑҫри йывӑрлӑха май тупасчӗ ҫӗнтерме. Тӳпери сар хӗвелтен пултарасчӗ вӑй илме. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Пурнӑҫ тума ҫӑмӑл мар, манар мар те пилӗни. Лавӗ ҫине лартӑн пулсан, ҫирӗп тыт тилхепине. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, Шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Ҫуркуннепе ҫепӗҫ те ӑшӑ сӑмахсен уявӗпе Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ мартӑн саккӑрмӗшӗпе хамӑрӑн хаклӑ та хисеплӗ пикесене пӗтӗм чунтан саламлатпӑр. Пушкӑрт Республикинчи Авӑркас районӗнчи Веселовка ялӗнчи Юлия Харитоновна Ванюшина иртсе кайнӑ ҫуралнӑ кунӗпе тата Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗпе саламласа ырӑ сунатпӑр. Хӗрарӑм мӗн авалтанпах ачашлӑхпа ыр кӑмӑллӑхӑн, чунлӑхпа ӑш пиллӗхӗн чи лайӑх тӗслӗхне сӑнарлать. Этемлӗхӗн хӳхӗм пайне чунтан юратни харсӑр та хӑюллӑ арҫынсене ӗмӗр-ӗмӗрех паттӑрла ӗҫсем тума, ӳнерҫӗсене вара искусствӑн чаплӑ произведенийӗсене хайлама хавхалану кӳрсе тӑрать. Алена хӗрӗме, Лидияпа Анастасия кинемсене, пур мӑнукӑмсене, Хурамалти Валентина Елисеевӑна, Ирӑна, Ольгӑсене, Натальйӑна, мӑнуксене тата Пушкӑрт таврашӗнчи тӑвансене, пур паллакан пикесене уявпа саламлатпӑр. Ҫуркуннехи ҫак ытарми илемлӗ кун пӗтӗм хӗрарӑма ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу тата ырлӑх сунатпӑр. Ӗҫӗрсем ӑнса пыччӑр, сире ҫывӑх ҫыннӑрсем яланах юратчӑр, телейлӗ пулӑр. Салампа Ванюшинсемпе Ильинсем. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫурса таврана янратса мана валли тен юрлаҫҫӗ илемлӗ юрӑсем. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Виҫҫӗшӗ, виҫҫӗне, виҫҫӗшне, виҫҫинче мӗнле анне чун-чӗрисем кӗтнӗ ачисене. Вартан юхаҫҫӗ куҫҫулӗсем пит ҫинче, ҫапла кӗтет кашни килте кашни анне. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль. Вӑхӑт тӗлне пултӑр юратнӑ телекӑларӑм. Эпир юратнӑ аннене Лидия Андреевна Михайловӑна Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗпе саламласшӑн. Пирӗн анне Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Пуснаркасси ялӗнче ҫуралнӑ. Нумай пулмасть кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнче 85 ҫул тутарчӗ. Хаклӑ аннеҫӗм, ачусемпе мӑнукусем ҫумра пулни саншӑн пысӑк телей. Ан кулянсам, Турӑ сана пурӑнма вӑй-хӑват парса тӑтӑр. Сывлӑх енчен ҫирӗп пул, хӗвел пек ӑшшӑн кул, кӳршӗсене, пире, ачусене савӑнтарса тӑр. Эс пурри пире савӑнтарать, пурӑнма тата вӑй-хал парать. Тав сана пуриншӗн те чунтан, эсӗ хаклӑ кӗмӗл ылтӑнран. Эпир вара, тӑватӑ хӗрӳ, кӗрӗвӳсем, мӑнукусем сана упрӑпӑр, хаклӑпӑр, юратӑпӑр. Кирлех пулсан алӑ ҫинче йӑтса ҫӳрӗпӗр. Уявпа, Ниҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Салампа Галя, Вера, Валя, Надя хӗрӳсем тата мӗнпур тӑванусем. Ырӑ кун тӑван сана, мӗнле пурӑнан? Эпӗ чӗнсен хӑнана темшӗн эс пыман. Ӗлӗк пурӑннӑ пӗрле, пӗр-пӗрне манман. Халь мӗн пулнӑ-ши пире тахҫанах курман. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Кӳрентернӗ те пуль тен хӑш чухне сана, эпир тухнӑ пӗр килтен каҫарсам мана. Атте-анне пехилне манар мар нихҫан, ырӑ сунса пӗр-пӗрне пурӑнар ялан. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Пӗрле юрлатпӑр ентешсем! Вӑхӑт ҫулне пӳлме ҫук, вӑл пӗрмай шӑвать. Тур мӗн ҫырнӑ пӗлме ҫук, пурӑнас пулать. Ҫуралатпӑр ҫӗр ҫинче хӑнана кӑна, анчах темшӗн хӑш чухне манатпӑр ҫавна. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван, пурӑнма аван. Эй! Чун-чӗре таса, уяр та ҫутӑ пултӑр, ҫутӑ чунра сивӗ сулхӑн ан кӳртӗр. Вӑхӑтра каланӑ сӑмах хӑш чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫӑлма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласамӑр. Палӑртнӑ кунччен икӗ эрне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ килсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 8 800 201 10 70. Хапӑл туса кӗтетпӗр.